Уопсайынан кэнники бириэмэҕэ нэһилиэккэ сирдэр ааттара уларыйан, умнуллан барбыттарыттан биһи кырдьаҕастар дьиксинэр этибит. Холобур, биһи көлүөнэ бу билиҥҥи 70 саастаах, 80 саастаах дьоннор көлүөнэлэрин оҕо эрдэхпитинэ Аҕаларбыт, эһэлэрбит оччотооҕу холкуос, сопхуос үлэтигэр сайын сайыны быһа алаастан алааска көһө сылдьан звеноҕа звенонан хоно сылдьан оттуур этибит. Ол онно сирдэр ааттарын, алаастар ааттарын биһиэхэ быһааран этэн биэрбиттэрин биһиэттэн билэн-көрөн улааттахпыт. Онтон уонна өссө саас куска, күһүн куобахха бииргэ дьэ сылдьаннар Ханнык үрэхтэр, хоннохтор, тыалар, арыылар ааттарын дьэ барытын истэ билэн улааппыппыт. Онтон бу сэбиэскэй былаас тохтоон, холкуос үлэтэ тохтоон, барыта чааһынайга, бааһынайга көһүү буолбутун кэнниттэн оннук үлэ-хамнас суох буолбута. Иннинэн ол онтон ыла, ити 1992 сыллаахтан ыла Бу рынокка киириэхпититтэн чааһынайга бу холкуостуу сирин уотун нэһилиэк сирин ходуһаларын үллэстэн, алаастарын үллэстэн бары тус-туһунан оттуу мастыыбыт, чааһынай ыалларынан. Иннинэн кэнники дьон сир уот аатын урукку төрүт аатын умунна, билбэт буолла, онон наһаа уларыйда. Холобур, сорох алаастары Төрүт аатынан ааттаабакка, кимнээх онно оттуулларынан эрэ ааттыыр наһаа дэлэйдэ. Ол иһин онтон дьиксинэммит биһи бу ыччат сирин аатын билбэт буолар турукка киирдэ диэммит сүбэлэһэммит, нэһилиэк баһылыга Андрей Петрович Семенов мунньан мунньахтаан сүбэлэһэн, комиссия тэрийэн, ол комиссия председателинэн миигин анаан кырдьаҕастары түмэммит, дьэ үлэбитин хаҥалаабыппыт. Онтуга була сүрдээх киэҥ улахан үлэ. Биһиэхэ холобур бу оҥорон картабытын оҥорон бүтэрбиппит кэннэ көрдөххө 800 таха ааты киллэрдибит. Биһи бу Октябрьскай нэһилиэк Чөркөөх уруккута биэс нэһилиэк холбоһон бу биир нэһилиэк буолан олоробут. Инньэ гынан Били кырдьаҕастарбыт даҕаны урукку кырдьаҕастарбыт урукку нэһилиэктэрин эрэ сирдэрин ааттарын чуолкай билэллэр. Атын нэһилиэк холобур илин өттүн туһунан, арҕаа өттүн туһунан билэллэр диэбит курдук. Иннинэн кырдьаҕастары түмэммит да бу сирбит аатын хомуйдубут. Аны сүрдээх мөккүөрдээх ааттар бааллар. Биир кырдьаҕас бу биир алаас аатын атыннык ааттыыр, биир атыннык ааттыыр. Инньэ гынаммыт аны архыыбы хасыһаммыт архыыптан докумуоннары буламмыт дьэ ол онон мөккүөрбүтүн быһаарыстыбыт. 2019 сыллаахха быһааҕаламмыта бу үлэ. Хас биирдии бу нэһилиэк кырдьаҕаһа, эр дьоно уонна билигин даҕаны үлэлии-хамныы сылдьар дьоммут хас киһи ыйытаан аайы, көмө көрдөтөн аайы этэн, быһаарсан үлэлээбиттэрин Махтаныахха наада. Картабытыгар 870 чааты киллэрдибит уонна бу аныгы ыччат телефонунан телефону эрэ көрөр диэн атын боростуойдук эттэххэ бу аныгы үйэҕэ интернет үйэтигэр бу мобильнай сибээс үйэтигэр телефонунан эрэ көрөр ол иһин биһи оҕолорбутунан уолаттарбытынан телефоҥҥа андроидка приложение оҥорон киллэрдибит. Бу электроннай картабытын иннинэн ссылкатын бу нэһилиэкпитигэр дьоммутугар ыытан тарҕатан, билигин ким баҕалаах ол ссылканан бу картаҕа киирэн сирдэрбит ааттарын барытын ыччаппыт оҕолорбут бары көрөн, атын да дьон наадыйар киһи барыта көрөн туһана сылдьаллар. Иннинэн бу үлэбитин ол 2020 сыллаахха үс сыллааҕыта бүтэрэммит туохха олохтоох землестроителгэ туттарбыппыт, администрацияҕа туттарбыппыт. Иннинэн сиргэ мөккүөрдэр, сир аатыгар мөккүөрдэр билигин төрүт суох буоллулар. Ол онон землестроитель үлэлии-хамныы олорор. Били 1992 сыллаахха совхоз үлэтэ тохтообутун кэннэ сири чааһынайга түҥэтии буолбута. Онно буллана комиссия тэриллэн анал 11 киһилээх комиссия тэриллэн түҥэттиэппит сири. Онно мин секретарьдаабытым. Иннинэн иһин үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол онно буллана биэдэмэс оҥоһуллан алаастары, Таатта ходуһаларын, хоннохторун барытын дууһанан хас киһи баарынан гаанан дьэ түҥэтии буолбута. Мээрэйдээммит. Сорох ирдэри төрүт даҕаны ачаахтаах маһынан былыргылыы түҥэ мээрэйдээн түҥэтии буолбута. Ол онно буоллаҕына сирдэр ааттара ол биэдэмэскэ барыта уһурулла сылдьар. Ол ходуһаҕа барбыт сирдэр. Онтон былаана хайылыктар былаана онно төрүт киирбэтэхтэрэ, үрэхтэр иҥиннэр ити ол онно ыраах ирдэр бу дэриэбинэ таһынааҕы хайылык алаастар иҥиннэр онно төрүт даҕаны ааттара киирбэтэҕэ. Онтон былаана кадастрга былааны быраабыла быһыытынан кинилэр квадратынан бараллар. Кинилэргэ сир аата туттуллубат, туох аҥардас квадратынан эрэ үлэлииллэр. Иннинэн кинилэргэ буоллаҕына били тугун сирдэрин ааттара улахан туга суох, суолтата суох буолаалар. Биһи бастаан көннөрү сир ааттаах Чөркөөх каартасы диэн ааттаабыппыт. Онтон буоллаҕына улуус салалтата иилэ хабан ылан атын да кырдьык чахчы бу Чөркөөх кырдьаҕастар үчүгэй үлэни оҥорбуккут олус наадалаах эбит диэннэр өйдөөннөр атын нэһилиэктэргэ эмиэ хаманнык үлэни ыыта сылдьаллар. Онно буоллаҕына ааттаабыттара Үйэлээх ситим диэн. Үйэлээх ситим диэн ааттаабыттара эҥин билигин республика харбытыгар ол Үйэлээх ситим диэн аатынан таҕыстыбыт. Итиннэ холобур биһи Таатта улууһуттан бу соторутааҕыта бу 2023 сылга киирэн баран аан бастаан Туора Күөл бүтэрдэ. Дьүлэй нэһилиэгэ бу биһини кытта хоту өттүбүтүгэр ыал нэһилиэк. Онтон бу адьас соторутааҕыта бу Тыараһа нэһилиэгэ, Кыйы бөһүөлэгэ эмиэ бу арҕаа түбүтүгэр ыалбыт, олор бүтэрдилэр уонна ссылкатын бу биһиэхэ ыыттылар. Эҥин холобур мин манна телефонун приложениетыгар уже ол Туора Күөлү уонна Кыйыны туохтарын карталарын ссылкаларын ыыппытын киллэрдим. Иҥин билигин урут буоллаҕына эрдэ Чөркөөҕүм бэйэм эрэ дойдум гиэнэ баар этэ буоллар. Билигин буоллаҕына мин уже үс нэһилиэк сирдэр ааттарын киллэринэн манна этэргэ дылы наадыйдым даҕаны көрөбүн билэбин. Бу буоллаҕына нэһилиэккэ олус наадалаах. Биһи син биир атын нэһилиэктэр курдук сүөһү иитиитинэн, сылгы иитиитинэн дьарыктанан олоробут. Онно буоллаҕына сүөһү кыраныыссаны билиммэт. Хоту алааска ордук барааччы. Туора күөллэр диэки иннигинэн холобур оччолорго сирдэр ааттарын билбэт буоламмыт Туора Күөл алааһыгар ханнык эрэ ол алаас кэнниттэн, ити алаас кэнниттэн диэн киһи оччо баһарыта суох буолар этэ. Билим буолан чуолкай аатын билэбит. Бу приложениеттан көрөн. Ити сылгыһыттарга даҕаны, сүөһү көрөөччүлэргэ, чааһынай ыалларга даҕаны, бааһынайдарга даҕаны улахан туһалаах буолуоҕуна айанныырга даҕаны. Холобур, кыратынан эттэххэ, Туора Күөлгэ баран иһэҥҥин аара Туора Күөл алааһыгар адьана ааллаххына, төлөпүөннүүгүн уонна каартаҕын көрөҥҥүн, приложениеҕын көрөҥҥүн, точно бу алааска адьанан олоробун диигин. Ол да туһалаах дии саныыбын бэйэм. Атын бу хас нэһилиэк тула киирдэ диэтигиний? Сөптөөх. Бу биһиги кэннибититтэн ол Туора Дьүлэй нэһилиэгэ, Туора Күөл уонна Тыараһа нэһилиэгэ киирдилэр уонна Уолба Уолба нэһилиэгэ күүскэ үлэлэһэ сылдьар Ытык Күөл, Ытык Күөлтэн сирэ кыра оһоҕос гынан баран билигин эмиэ оҥоро сылдьаллар уонна Чычымахтар, Чымынаайылар үлэлии сылдьаллар. Атын улуустарга иһин биир биһиги курдук балаһыанньабыт. Биһиттэн туох туратыта ол, эмиэ сир аата умнуллубут, уларыйбыт аҕай. Сорох сирдэргэ булланы муҥатыйаллар. Туох төрүт даҕаны кыайан булан да албас буоллубут иһин дэһээччилэр бааллар. Уонна нууччалыы да би уларыйбыт. Нууччалыы таттаранар эҥин арааһынайдан ааттаабыттар. Холобур, Сунтаар главата Сиэйэ диэни Шея диэн нууччалыы май диэн суруйан туруораллар диэн этэн турар. Уонна Хаҥаласка Сиинэ диэн үрэхпитин Сиинэйэ диэн картаа киллэрбиттэр диэн наһаа хомойон суруйбуттар этэ. Бу приложениены билигин бары туһана сылдьаллар. Ти билигин этэргэ дылы оҕолортон эдэр дьон памяттарын ырык була. Бэйэбинэн үчүгэйдик билэллэр. Билигин манна бу ссылкатын киллэрэннин даҕаны эн даҕаны билигин ссылкатын киллэрэннин даҕаны биһи нэһилиэкпит сирдэрин аатырын батын көрөҕүн. Бэйэбит кырдьаҕастар бэйэбит бу оҥоро сылдьаммыт испитигэр мөккүөр бөҕө буолбута. Үс сайын, икки кыһын устата оҥорбуппут. Онно ол сайын былаана кэрийэбит. Нэһилиэк баһылыга массыынатын көрдөөхө массыынатын биэрэр, эбэтэр бэйэбит массыынабытынан бардахпытына горючай биэрэр этэ. Эниэн ол курдук оонньотобун тиэйэ сылдьан алаастарынан бу сылдьан дьэ мөккүһэн-мөккүһэн оннуларын буллахпыт дии. Бу бэйэтэ туһунан эйгэ диэбит курдук. Бу сир аата. Бу сир аатыттан көрдөххүнэ ханна кимнээх олорбуттара, били. Ханнык баай, улахан баай олорбута, ойууттар олорбуттара, туох биһиэхэ хас улуу ойуун баар, олоро сылдьыбыт, олор олорбут сирдэрэ барыта эмиэ кинилэргэ кыра сыһыаннаах эмиэ хос ааттардаах уонна уустар, уустар олорбуттара, эмиэ хас даҕаны эмиэ улахан уустардаахпыт, тимир уустара олор уонна олоҥхоһуттар олоҥхоһуттар олорбут алаастара, сирдэрэ-уоттара барыта ойууланан тахан тиийэн кэлэр. Бу үлэбитин оҥоро сылдьаммыт кэсэпиппит оҕонньоттор. Бу наһаа элбэх кимнээх ол улуу ойууттар, уустар, олоҥхоһуттар, баайдар олорбут сирдэрэ барыта эмиэ хос самылык ааттаах эбит. Хаманан мылланы ханна кимнээх олорбутун киһи быһаарыан сөп эбит диэммит иккис проекпытын хаалаабыппыт онно. Ол кэнниттэн билигин оҥорбут бу мууппар киллэрбитим уже төрдүс сыла буолан эрэр. Буолла. Уонна бүтэрэ иликпит. Туох хайа алааска, хайа ыал бу холкуостааһын, дэриэбинэҕэ буду холбооттооһун көһүү иннинэ олорбуттарый диэн билигин бу проекка үлэлэһэн үлэлии сылдьабыт. Кыаллара буоллар быйыл ол үлэбитин бүтэрдэхпитинэ бүтэрэммит эмиэ дьэ курдук приложение киллэрэммит дьоммутугар, ыччаппытыгар түҥэттэхпитинэ, биһи нэһилиэк бу колхуостааһын иннинэ төрдүлэрбит, биһи эһэлэрбит, биһи хос эһэлэрбит хайа алаастарынан тарҕанан олорбуттарын ыччаппыт бүүс-бүтүннүү билиэҕэ диэн эрэнэбит. Биһи көлүөнэ бу Сэбиэскэй былаас хаҕана эдэр ааспыт, үчүгэй кэммит ааспыт дьоммут. Биһиэхэ холобур оччолорго үтүө быһыыны оҥоруу, чиэһинэй буолуу диэн өйдөбүл олус күүстээх этэ. Уонна иһи билигин ити бу кэнники бу быйылгыттан, былырыыҥҥыттан туох патриотизм диэн диэни наһаа били үрдээхтик эмиэ сөргүтүллэн эрэ бары патриотизмҥа дьэ иитиллибит дьон биһи көлүөнэ баарбыт. Онно буоллаҕына итиннэ итинник иитиллэргэ. Аһаамай төрдө бу төрөөбүт дойдубут, төрөөбүт алааспыт, тэлгэһэбит, төрөөбүт нэһилиэкпит, республикабыт Ити итиннэ киниэхэ бэйэбит төрөөбүт дойдуга таптал ол баара. Холобур, бэйэн төрөөбүт дойдугун таптыыр, дьоҥҥун-сэргэҕин, сиргин-уоккун таптыыр буоллаххына эрэ киһиэхэ патриотизм тыына иитиллэр. Онтон бэйэн дойдун сирин аатын ханна баарын, алааскын билбэт буоллаххына Хантан туох кэлэн иитиллиэй, кыайан мин иитиллибэт дии саныыбын. Ол иһин бу биһи оҥорбуппут хайа эрэ өттүнэн син биир бу патриотизм тыытыгар иитэргэ ыччакка дойдуларын, төрдүлэрин билэргэ күүс-көмө буолуо диэн. Биһи холобур бу биһи көлүөнэ бэйэбит түннүкчүлэр эттэххэ миссиябытын толорон бу дойдуттан барыахтаахпыт диэн санаалаахпын.